Fede. Ven, no tengas miedo. ¿A dónde vas? Hace mucho tiempo no como. ¿Puedo comerte un brazo? O mejor los dos brazos. Que te sacrifiques. Si no lo hacen, mis monstruos irán por cada uno de ustedes y no será un solo sacrificio. Serán 5. Esta vez ya no podrás escapar. Mira el miedo que tienes. No olvides que tú... Iniciaste todo esto. Compraste a Donkey. Compraste a Dicklon. Compraste a Luli. compraste a todos los payasos de Alfa. También compraste a Inferno y a 404. Y ahora te falta comprarme a mí. Sacrifícate o sacrifica a alguno de tus amigos.